poi c'è Piero Centomo che ti fa ridere da Zevio, sì, vero? Guarda, è lì tranquillo. Ah, so qua, ara, sento, ara, sento qualcosa, l'è come quele che fa me sio, la sento nel'aria. Piero, Piero, Giulia, Giulia, che deve arredare casa, è molto interessata alle sue proposte e anche alle modalità di pagamento. Soprattutto le modalità di pagamento, insomma. Le modalità, ormai, sai benissimo, no c'è nesun problema, varda. Pol pagare comodamente quando te ghì. Quando te ghì. E se no te ghì, alora lì comincia, Gigi, comincia i problemi. Parché ghemo anca la promosion. Vol croparte na cusina e vol andare in vacansa? E sarà ben afari toi, parché te me lo fago in to schei, no te porto in vacansa mi, ara. O te decidite, o te cropi la cusina o te vè in vacansa, te pol mia aver ovo, galina e cul caldo, ara. Ma com'è la formula? Compri subito? Compri adesso, paghi tra una mezz'oretta. Ma Gigi, ma se per caso... Te do el geton, te do el geton, te vè berte el cafè, te ghe pensi ben, e che dopo quando te fermà, te fermà, ara, e che dopo no te cambi idea, na mesoreta par pensarghe su. Piero, ma se per caso si dovesse saltare la prima rata, cosa succede? Alora, el nostro incaricato, el Cicio Segheto, el vè casa tua, ara, no a ti, ara, parché a ti no, ma al to moroso, al to futuro sposo, to marì, quel che l'è, ghe sfrega la facia su l'asfalto. È semplice, è semplice, ara. Te volù cropar, te dovevi far ben i conti, ara, no, mi ga capito. Se invece la seconda, lì siamo un po' più molesini. Io non oso immaginare, Gigi, la seconda rata, se si dovesse saltare, cosa succederebbe? Se la seconda rata te la salte, vien so fradel del Cicio Segheto, che l'è la so custodia, l'è, go capì? El vien, te fa la facia come un balon. De cuoio, ara, no super tele. E se si dovesse saltare per caso anche la terza rata? Anche la terza rata. Mamma mia, sì. Vien so cusin del Cicio Segheto, che l'è cintura nera de sumo, sa quei che ga le mudande tirè indrio là de drio, ara, che fa el sumo. El vien e ghe confesiona un bel paletò de legno, cusì, ara, masicio, ara, no laminato sdrucciolare. Lesi qua sora cosa che xe scrito, dove l'è qua? No laminato sdrucciolare, legno masicio, de legno, con questo legno qua el femo. El femo come, no bataria. Bravo, bravo Beppe. Allora, speriamo che questo momento di buon umore possa... Siamo a Zeo. No, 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 non è diretta. No, no, no. Bravi. Era un fuori onda questo, eh. 1 a 1. Era un fuori onda, ragazzi. Te pare, Gigi? Eh, beh. Anche no cambia gnente, ma berse le proprie urine.